Singsana adumna umanga duge koibada koina yenglingay matamasida mahakna layriba sauraba uwasida karigumba ama kakhalakpagi nikning lauri matamasida singsan kari matawno aina layriba uwasibo asuk yamla sauraba uwasibo thak nigliba sibo juarga haraba satla masi khanna uwasigi ukharomda yengtharka matamda mahak ado humang anapi kangkhri swai lawi kari matawno siri kaya hada sauraba lairino aidi soiba tardena ngasi aigi aroiba oiraba ko Lairenna do asuki matik sauba lillaman mahangna laiba saurba usawa si masibu yasilaga karakpada uwado pikruk pikhibagum tauri mi laire haibado uwadagi umanga sida saktaduna laiba lillado ngasiri singsangi marai bakta asumna thengnaw haidana tamkibadagi singsanna laiba uwasi tamna kakhalakibani haujiti mahak ado chenfam laiti mahakna laiba ngayaki mamangda saba loikhiba yum adugi manungda adumak lairi thoklurabasu siragadaba thoklurabasu lena sina soidana umkhragani thoktana mafam asida yum lairaga thawa hingba yabra haibado masini mahangni yengjaribasi matamaduda sauraba lairin amuba adudi lairaga aduma kakhalai ujawa sigi matol waidani singsana lairibasi lairaga kakhalakbana taibang miyoibani yum sadun lairiba mapadu tamna yoksilakli makok aduna saubagi sang adudi singsana lairiba uthak asida saribi yum mado maduga sau manai lil adugi makok ado khangaudani lil adugi makok ado singsana sariba yum aduga pulap umkhirami upai leite singsan laujabanattena lil adugi pibuk nungda adumak sangkhri asumna taibang miyoiba yauna yum aduga pulap umkhra matung Uzao duda theklaga adumak lairaga satli asuki matik sau lilama oibana matol yauna kakalakpada saurab uzao adusu break launa haidar ami laimai thakda bom launa tukhri lellado matek theklaga adumak mafam adudagi nathairak lami adubu pibuk nungda umkhibaga singsan adudi taibang wakhal takhiri tarang malang amada adumak laikhri lellado lairaga sumlakpana haujikti sanglaba singsang asigi nagalda thaiduna la ami lamna laiba sakai pumnamak lillasin lakpa ubada samin phanglabada makol da loinam laisinakhi chauraba lillasi ubada makhoi masadasu aki de jungba poi singsana khangnabagi wani lillasi matam koina umang asida mahangning thawamagum panuna lakhibani maramasina mafamasida laiba sabuk ngabuk singhado mahakpu akiba poktuna loinamak makol da thaiduna lainakri sauraba lillado singsang adugi nakaldana thairak matung pat masa makhak lairibado maduda lilladu kumtharaklami pat asi matam pumnamakta ising kangba pat nati kumbi kalen naiduna adumak isingna sona laiba pat amakhak oirami ising asina kadaidagi lakiban haibasi sauraba ifut kaya su mafamasida fawi ifutagi thuklakpa ising kaya aduna pat ase matam pumbada ising watana laibani musin muraba sauraba lairelado pat asigi ising ipak yaishida masado thekla dumak longla satli harau jabagi mawngni mahangna tawribasi taibang miyoiba sadaba kuiri ngasi sabasida mahak ado harau bagi panthai lairamdi asumna ona thoina paklaba ipak asigi mayaida tauduna sanare ngai mikuk asida magi mabuk nung yot khiba singsan ado pibuk nunga du adumak taibang wakhal la ami karino aina lairibasi masibo karma taibang bangman pandeno aina lairibasibo sumi ngasai saurab lilladuna aibu yot khibaniko adudagi idea adumak wakhal ta khire aina lairibasi isapum namak isingoi kayoi tawbasida tauraga lairibasi lilladugi mabuk nungda soiduna oibatai adudi ai karamna tawsigi kuislaklabadi lillasigi mathibong matha ondana ai soidana sibatari sumi ahal lama singna hainabalai gariguma lairengi matha nungda sanglabadi upai leitrabada khongkhut palibasina lillasigi haksangi sadong asida kana yayo haibado aduna tawrabadi ai soidana hingmusigai kanadi
Maikai khudingmak imam mamlibasi ai ahal lamal sigi paurogi mateng lauduna hausimak thabak oina pangthokpa yari asumna singsan chauraba lairel asigi pibong nungasida masado iroiboi kaiboi lairel adugi haksang mapa adu thirai asuma sumlakpada manam mahayamna namthiba haksang mapa adu yoksilakli karimata ubudinati imam mami maikai khudingmak mangalgi masak udi laklibadisu masado feri hai iroibugum taubum tauraga laklibani amaromda leladusu paklaba ipak aduda iroidana theklaga adumak sanarami haujikti singsanado mahaki sengjel leibana lairel adugi haksangi mapado yoksilaklabada makhong animak adu tauduna mahaki aroyo pangal puthokduna kanna adumak kauksilaklami asumna hanjin kauksilaklabada theklaga sanariba haraujariba lairelado mabuk ado tharo maru on bahuraklami karinoda sathokdana sabat taibang miyoibasibo hugi masak oiraba jatla puk asina suk tharo maru olibasibo ngahakta pat asida sanaraga sabu tomnaba hotnage tawbasi yadene si sabuk mabuk sabaga taibang miyoiba sabaga si kharadi aduma khenai haibase ayu khangi adubu ngasi matawsidi puksi yadre tharo maru ole ai hadoktrabadi yarroi asumna lairelado pat adugi mapaltam jara chensila ami palpal yaubaga mabuk adu tharo maro on sasin khiba pumnamakto loinamak hadorakli haduk loiraba matung lairelado masado throk ta adumak pat adugi irol nungda lukhirami maraibak fabna singsanadasu lairel aduna othorakpada yaurakli mahang mathananati ngasai makai lairela sina sakhiba umang aduda laiba sabuk ngabuk kayagi haksang kayasu pumna yauri sabuk ngabuk kayasu asiba khara yaw ahingba khara yaw matu maman ison loinamak pulap othoraklami singsanadu hek othorakpaga makok adu pungaw ngawi adubu upaiga mathirakduna masado silaga adumak patpal adudagi khara makai na thairakli aduga u khara hauriba jaga adumna sangai uaduda ngatharaga hepi lairel aduna othokhlamba patpal adu tamna miding samkhairuklami onthokpanida sining sita hingawiko kayadano kitang nangaida sauraba lairel ama oiba satnidana aina ngasai okhibadasu phamiyam saukhibani mahaki mabuk nungasida yauramliba ai ha khaktanati sabuk ngabuk mayam asibo patpal asida pareng sano othoraklamlibasibo hainabalai makhoi lairengi haunabi hadurakliba pumnamaksi ngai haki matung amuk sasan khibani haibado ai mafamasida koina leiba yadi khara na thairaga kuasigi maromda leiragi aduga lairel ado amuk thorakra haibado cheptharaga yengba tai asumna singsan masado warabasu wana mahangna nga thariba uwadogi marom madomda sangai aduga chepthadana yengi ngehaki matung ifut fauraba pat adugi irol nungda lokhiba sauraba lairen musin muba ado phuk launa phagulai aduga panthadana adumak singsana khangiba wakhal adumak tawraklami lairel aduna ngahak othokhiba pumbado amuk maya adu launa ka aduna goro loinamak chingsan khirami mabuk nungda loinamak thamkhri taibang miyoiba adudi yawu ukhiramdi adubu thawoina khannabi adumak lairelado ifut fauraba pat adugi irol nungaduda hanna amuk lopsin jakhri matawodu ubada singsanado mathabak yai mahakti masado manam yamna namthiri lairel adugi pibong nungda sangluda adu mahaksu koina pantharabadi thawai thaba soiroi lairel asidagi hingawrabasu umanga sida sathiraba sagong masu taraba jiba kaya lairiba singasigi masinjak oiragani khan mahaksu makhong adu segli mahang ngasai laikhiba umanga du tamna lai mafamadu yawraklabada mahang yum saraga thamkhiba ujaureladusu turaga leiramkhi khari matawno siri onthokpanida mapu mahakai nongdam kho aina numinini sukna sakhiba ujaurela sigi mathakta yumadasu loina makpung tek pungkai lairela dogi pibok nungna yaw khrabanido haujikki ai mafam masi hongdaba yadi
Karigumba mafam asida amuk hana lairel aduna laklabadi ai hingpham leiraroi mafam madu thadoklam masadu ihang hang sitlaga adumak mafam madudagi khara ngamtak leiriba uja urel khara horiba maikei adu tamna sakhirami asumna singsan mahaki punsi ado sining seta hingori haujiki mahak umang asida makha tana laithanabagi tamak mising nasingna laikhirami matam asidi numit asigi numidang wairongmi matam madom oisilaklabani ashwamnana kamdauri tolen hoye mayumdani tolen do numidang wayam oisilakpada ngasidi mahak ado ngasai ayuktagi wa lotuna adumak nathaina thayag lakhibani adubu lusina mahaki mafamna takhallaga hanglabada tolen ado haujiki wa lotpado yaramdi makhoi kada matei manawani ado phak tharaga famaga lei lusina ibong asim warido aingonda hayo haibani nahang ngarang thuklibasi aikhoige thongal de nati ai madu sapsana khanglabani karigumba ibungna asingbodo haidrabadi ayum masi thaduklam aigi laplaba tamyathel khulladuda sathigadabani ibung aina hairibasini tolendo lusina khamthengna saukrabada thema yaba themlabasu upai leitri haujiki mahak ado aseng mahaiba tarami tolena lusi nang madubidi thoina wakhal khanjiluranusi ngasai makhai aisu asengbasi hairabadi nahakina sada yaningdaba amadi akiba pokadra khan haidoktabani haujikti ai asengba asi hairagi sumdawani ai handak maraksi ai khoigi mangkonba layasi kanaguma miyoyamana hurana lada fataba lomda sanabagi mami ui madubu ai phage haidna sangba setpani ahingi matamda ai khollasigi khunjinda lampak ama lairiba mangsarag lairiba domda hek satli madugini aina ahin nongyai sabukta ngarangsu hanjilaklibado aina sum khanbada mangi lai sanariba nupiyado ai khoigi thongkala sida posem samjelambi ai khoigi imungda hangamuru piramba amurengdo soidun oiramgani thajai masang masari haujik phawba khangba ngamdri naha nongmadi aina ahan setpa numita mahak ado tansan rubana thengnari ado mahak phaba ngamdana adumak hullai thokhibada mangduna satkhri matik miyai leirabi miyo yamadi oirangmani mahak ase isam samanati khajik tangdani suthek adude laisin khibaga adumak lai yaunu mangkhibani lusina karino haribasibo karigino nahakna thenglamamlaba ahingi matamaduda mifata singaduga manaraguni khanma selebado ai haribasini ko karigumana hangna khudong thiba takrabadi aidi karam ohewadabano pipukningdasu isa mamirolibasini masigi hangtaktasu kayama wakrabani isa sinmang phawnarakpada sina porkani haidana nang awaba mayok nakhibasu kayani ado matung manaw saluraganuko nahangna nahan makai salabasu warabasu wana aikhoi isa sina taibang phawrukri phawbadi khangmasiko asumna losi mapureba tolena sibu themjinjarami tolensu upai leiti haujikte hurana nada satpadasu yarroi mahaki masa sina taibang phawdi bawdi mahaksu khollasigi khunjinda satpado satlaroi yumdagi mapalda mamsin khibadagi thoklore haiduna duma khankhri mahaki nupina mirolibi haibasidi yamna luribani mapuroibsina karigumba fataba thaba ama taurabadi poglakadaba angang aduda surunggadoribani masi khandana tolenado angang asina mang phawngaraktri phawbadi mahaki masilda lai fatabagi lairam tilamgi mahai singase soloroi haina ngasigi numit asida lusigi mafamdasu khongpham sena hairami lusisu thajari lusisu mapuroibagi ngasigi asepa wahayasi thajari wakhalsu yamna nungaijirami asumna matai manaw anigi marakta nungaina daba lairamado ngasigi numidang wayamasida pungkok kokhirami haujiki makhoigi imungado harau kayamna lairi thenglamalo matamda khudong thiba thawdok ama thoklabasu tolenasi yumdagi hendokloroi haidana khankhri amaromdana kamdauri makhoi khollasigi amaningi khundonda leiba amorengado mayumdani mahangna fataba thabak kaya tauribasi mayungi miyoi singnadi khangjabanati lona tumin fataba thabak singado tawjerami masa amadi mapuroibaduna
ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯍꯤ 15ꯒ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯧꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯃꯨꯛ ꯏꯇꯩ ꯇꯩ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯍꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯟ ꯐꯟꯒꯠꯂꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯡꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯔꯕꯅꯤ ꯁꯛ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯈꯕꯩ ꯈꯔ ꯁꯥꯅ ꯑꯣꯠꯄꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕꯣꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯒ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯟ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯃꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡ ꯃꯆꯤꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯪꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯊꯥꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯖꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯌꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯣꯔꯦꯡ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯨꯠ ꯂꯪꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯪꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯃꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯇꯪ ꯍꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯨꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈꯤꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯁꯟ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯧꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯀꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯨ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯃꯅꯦꯝꯃꯣꯛ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯁꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯊꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯨꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯩ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯁꯥꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯇꯤꯔꯣꯜꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯤꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯅꯥꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗꯅꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗꯗꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯨꯕꯗꯣ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯨꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅꯖꯔꯒ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯊꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯑꯌꯣꯟ ꯑꯍꯦꯁꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯊꯩ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏꯊꯔꯝꯂꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯅꯤ
Fare fare. Adudine, ngahaktan galayramuko. Ima sak ado thiraga adumak puthurak lagi. Asi hairaga layrang sakum tamna amuk prap sangkri. Aduga masana saklami haibasira. Sak ado prap thiraga adumak ensang adisu. Munboy mundaboy ko tharak lami. Aduga masani pagi manak tamna pusilakli. Ibungo, sisi, imana pusilak labani. Isagi sana bani ko hagulosi. Ima sak asi tolagi inbirak lagi. Asem na lairang na masani pa to malado fugat piraga ngathalaga adumak sak ado inbirami mama na masanung sibasiri asuki matik sangwangi haibado masina takpani mahang na kupthana senaki basina haibadi ke hairaba amaiba tolanado mahang na bu laksabangam khiribani ahal loijirabasu mahak ado mating putok pa ahal lamani tolanadu numirangi matamdani mahang na adumak sangyeng tauribasi adu mai pakpadi ngamjadi ashomna tomala desu mamana senaraga laibasida life taba madasu sanglakpa ngamkhirabani mayum masida makhoi ka asida khojulai khamasina lepa laitana tharabada kadaiyagi bu life taba sangma ngamgadabano ashumna numirangi matamado masani pana khara wakhal taraklabada lairangado wakhal nungai jarami Amaramna tamyathil khuldani Malia hoi imungdani Malia hoi imungdo ngasidi waga amatangang nadi siakmok launadi mata mazaruga Malia gudusu tumina makhoi kaada famagalai mama thaimena sakhungi sak ado losina bagidamak hotnari ngasai tawkhibado madugi khaluraga adumak Malia ado ikaijaba poi Maliana mata mazaruda ita nangsu yamna ikairamuni ko ado aikhoi imana khankhibado madudi tasingna lanani aikhoi de sumna nong mangbaduda kidana adumak ahing lekpani aikhoi na phattaba tawkhiba sunati khangdeda aidi langongi mamangda su yam ikaida majaruna as yare basi aidi ka sum khandeba adu phare haujikti wasu loisina khredana kaidoba ikaidoino nanga maga hana dagisu adumak nungsinaraga leiradubo adugi saruk pudibiyema harawune karigino nungsung nungjanaraga leibado askana desi mathang thadidi nahaksu makhoigi mayumda mau oina tiluraga dabani lahoita imana sa thonglibado aikhoi su kari no tauba yaba taurasi khara thujinnaba asi haidana makhoi su mamagi manakta sangkhirami asum tauna numidang ado sak ising punglo losila matung sak toklaga domak tumna hipna khirami Maliyamadi mazaro adusu ngantana adumak tumkhri thaime yadudi phamungda long hepi tumba yadana wakhan mon khali mahang khali ba se asini mapukning nung sijarak libani isanu piya siri mathangi thadedi migi mayum maduda laikhragani ai khakre yumda lehauba sibu tarak nungai gadrani hoida hai nongmadi soidana ningol haibsiri yum pan kigadabani ai sumangai yum palak libasi mangairi kana desi hena pukni nungsiroga kaidawgani adugi saruk tom thoklagi hayengdi ngantana khulakpi gi manaktasu satadaba yamna lai asi haidana thaimaisu tumsit phabi nupi amaga oibaga adumak isi sikai tum thakirami asumna matamdi hauphibana haujikti nongalaklabada thaimi adu sumau sagum masil maya sengdokpa masa sengba loira matung sak adu thongtok lamlaga adu mak khulakpi gi mayumda thabak adu ka khirami khulakpi gi mayum yawbaga khulakpi alsu maithong adu momonokna thaimi gi mafanda wa manga sidi haudora ami khulakpi na ise thaimai ngasidi ai wa ma haudoki haidana ngarangdagi adu mak khallaga leirabani o aina hagdokadribasi atay natesi nasanupi Maliadasu lohang kaitong nabagi matam lepli ado khulla sida mamangi matamda haraw kumay ama sindani haidana tawrambado pakhang laisabi sing masakhangna handagi mado hore numit asidi hektamak silagadawani aina khunja kharadasu paw thakhrabani ngasi ayuk ngantana aisedasu laklaga hairibasini ado maduda sangadaba tare senja amadi masak mathom pomnamak aina loina puthokani ngasidi nungai thoki kaidau jarunigi sigadaba punsini khullasi matam kuina awana nanglurabasu ngasidagi haraw monno nungai ba punsi mari lamadi hingladabani kana desesi
ngasi kumhei asi aigi yumda pangthokpadabani ingkhol sangban chairibasing asi aikhoi punna loisinaro si adugani hore nongi singi phibam leiraklabasu aikhogi sauro mangola sida mayam adumak thokpa yaragani adugidi karimata khallaroi si lao aikhoi thabak asi tawrosi asi haidunu khulak yadisu maithong adu momon uktuna harau tayamna adumak makhoi ingkhol sangban sumang thelong ado loisin sisinba mayam hawrga tawrami maliyamadi mazaru adusu mioi kharanda tamlubadagi paudu tari makhoi de harau mathoika para mafamasi tamna lai khullasigi pakhang leisa kaya amasu sento khotokpa loinamak yaurami makhoi sanabigi matung in pakhang leisabigi sakhang nabagi kumhei amadi sahi khudingi adumak pangthokpani adubu sagol thauba lai ado madune hek mathi fonglakpadagi ngasi phauba pangthoktana laklibasini adubu ngasi de harau kumhei se pangthoknabagi damak khunjami yamadisu marang langnarami amaramna karong adudi masi nungaibaga sangdi mahakti wakhal amada adumak tauduna laikhri adubu mahaki nupi amadi asa nupi api sak adusu khulakpigi mayumna mayamne sitpa sengma yauribado sathirami karong mathanda mayumda lehawi wakhan mon khalli mahaki wakhalda mayam langari basiga sangdi atopa amani mahangna khalli basi masiri mayamgi harau kumai numisi oiri aduga ai sanging amang si tawdaba yadabani sanging asi mai paklabadi karigi aina sagol thawbalai adubu namat pangamloi aina mai thiba piba soiduna making ngamgani sanging ngasi mak ai pangthokani numidanggi matamda wakhalla sikaya de nungai rabano maka phallabano ai ngai ngamdri sanging adu hausimak pangthok ninglida ashimna karong maithong adu momono i mahaki wakhalda khanjari badugi maramna aduga numidanggi matam ngaiduna lei amaromda khungi miyamadu hau tawduna yumthong khudingdagi miyoi amam thoglam arakduna haujikti khulakpigi mayum inkholado sitnana loinamak sengdokhirami una wana ama fauba taramdi adubu khulakpigi maningadomda lainung kaishimsang sana lairiba paiti alsu mayam harau kumai tawguni haibadu tari mahakti amok toiba loiri yauning basipoi hanagumna sabuk abuk tawud natri mamangi matawgum mahaki nungairaba pusi marenado haujikti phajin hanjilakli masamu mayang ikang kangselamadusu khangawdana adumak phuklauna takholaga masa phagalaklami mahaki manakta khulakpigi manai masin kharanedi adumak sangduna lairi ayong nungthal numidang khaidi matamdi haujin khibana haujikti numidang moyanggi matam adusu yausilakli numidanggi matamdani pangthokkodriba kumhei asi khulakpigi yum mangoladasu khunja singi mayum dalainaba letan thaumai pudulna singba kaya putoktuna loina nganabagi damak machi khuding than khirami pakhang leisabi singadusu masa sitnana makhoi gi sanabigi matung in setpa sawa phizol kaya laitengla matung khulakpi asigi mayum tamna mathang laknarami asum mathang laknabada larangamadusu yaurukli mahaki marup loi ahum madugani langninari basi adubu tilamliba laisa singasigi marakta Malia adudi yawu udi septhadan adumak mangak adu thangatuna Malia bu lakra haidani yengi pakhang leisabi kumhei asibu yawu lakliba mama pa oiba khulgi ahallama kaya asu sona tillari khulakpigi yim inkol saurabasi mi phingau forami masidani lainariba mayamasi sauraba sumang adugi masida lainari khara mani yana khalukhada famasu yawi ngai haki matung maliyamadi mazaru adusu makhogi sanabigi matung in hangama palamadi hangangma masugi laitinglaba thi fanek illaduna sitladuna khulakpigi thongaladomda sangak libado ngasaidagi mangak thangalaga yengliba langamna uri phajabagi mapa laitri ngasidi maliyasi ke thoraklabadi kananabu helogani maliyagi sakta masibu maya marakta nganthoi hayodoirami larngamna kari matawno siri ai malia siri nahan makai aini uribaduga ngasi oiba sigadi ngasi na pangthokpa panghen haibado oireduna siri moirangi thoibi haibadubu masumna ningthiramgadrani sakta suda watabi phajabigi lairenbiga pangkak oiraba
ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯥꯃꯟ ꯆꯥꯎꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯊꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯅꯤ ꯇꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯃꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯣꯈꯥꯏꯒꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯊꯩꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯃꯀꯣ ꯕꯥꯞꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯗꯤ ꯐꯥꯊꯧꯕꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯊꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩ ꯂꯥꯊꯩꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯆꯣꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪ ꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅꯖꯔꯒ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ